Bintunu de mes'e idas duamiladexeseti, saludi, beni benius a Noas in Curtzu, allodu is novas de oi, inghitzaus cun su traballu, Casteddu, is operajus ex Alcoa, custu mengianu de fronti a s'assessorau a su traballu, pregontant arrispustas craras a pitzus de is ammortizadoris socialis chi Acabant su trintunu de mes'e idas chi 'enit, si scit giai ca su dinai nc'est in finantziària gràtzias a s'àrea de crisi complessa, rientrant in custas Portovesme e Porto Torres, ma ancora no est inghitzada sa procedura de pagamentu e duncas is operajus timint ritardus prus che totu po su fatu chi seus in tempus de festa. Po custu, custu mengianu ant organizau unu sit-in de fronti a s'assessorau a su traballu. Domunoas s'est serrau aiseu a meigama su tempus dedicau a sa connoscèntzia de is temàticas chi pertocant sa Die de sa Sardigna. Cincuanta piciocheddus de sa scola primària aiseu fiant in Ghilarza in domu de Antoni Gramsci pròpriu a s'acabu de unu percursu Ghidau e aparixau de Maria Giovanna Dessì impai a una truma de cincu espertus, espertus de storia e de lingua sarda, de comunicatzioni, fintzas e animadoris e artistas chi ant ghidau is piciocheddus in sa cunnoscèntzia de is temàticas chi pertocant custu tempus de sa storia, prus che totu in is fatus de sa Die de sa Sardigna, connoscendi fintzas is personàgius de importu de cussu tempus, a comente Giorgio Asproni, Giovanni Maria Angioy, ma personàgius fintzas comente Antoni Gramsci, arremonaus chi de Antoni Gramsci ocannu si nd'arregordat is otant'annus de de sa morti. Su risurtau finali de custu percursu, chi est stètiu connotu siat in italianu che in sardu, est sa imprenta de unu libureddu chi ndi contat is fatus de importu e fintzas est stètiu publicau in su profilu Facebook. Andaus a Carbogna, sighint is atòbius aparixaus po afestai Paschixedda in sa dì de crasi e sàburu bintitres de mes'e idas in Pratza Roma nci at essi sa prima editzioni de su Presèpiu Viventi aparixau de s'Assòtziu Culturali Le Simpatiche Canaglie e de sa Parròchia de Santu Pontzianu cun su patrocìniu e su contributu de s'amministratzioni comunali. At essi fintzas s'ocasioni, po chini ddoi fait, de podi donai calincuna cosa po is abisungiosus. Su programma biri duncas sa dì de crasi e de sàburu cun inghitzu a is sesi cun sa novena de Natale fata de su pàrroco Don Amilcare Gambella, a sighì a is seti e cuartu sa rapresentatzioni de su presèpiu viventi aparixau de s'Assòtziu Culturali Le Simpatiche Canaglie. A sighì nc'est sa visita a su presèpiu e sa possibilidadi, comenti eus nau, de arregalai, de donai calincuna cosa. Possibilidadi fintzas de podi ascurtai calincuna corali, nci ant essi in sa dì de crasi Le Simpatiche Canaglie e is pipius de su catechismu, invecis sàburu bintitres s'esibitzioni corali at essi de su de sa corali Su Conti de Serbariu. Andaus a Portescusi, su Cìrculu Oratòriu Anspi, cun su patrocìniu de su Comunu, su cincu de gennàrgiu chi 'enit, a is sesi de merì presentat sa cumèdia de Antoni Garau S'ùrtima cena. S'adòbiu est in sa Sala Corpus de sa Tonnara. E serraus cun d'una bona noa po s'impreu de sa lìngua sarda in sa missa. Is pìscamus sardus si funt adobiaus custa diis passadas in Donigala Fenugheddu e, sighendi cussa chi est sa riflessioni a pitzus de sa lìngua sarda impreada in sa liturgia, nc'est una decisioni paris de totus, duncas de is pìscamus giai de prus de un'annu, e po cussu est nàscia fintzas una cummissioni de espertus chi, de acòrdiu cun sa Cunferèntzia Episcopali, Ant fatu sa bortadura in sardu in is variantis campidanesa e logudoresa de is partis de importu de sa missa, cussas chi si tzerriant partis fissas, ma fintzes partis comente festas de su Signori, de sa Madonna e de is Santus, chi duncas funt stètias bortadas in sardu. Est unu traballu chi est giai acabau, a pustis nci at essi una commissioni ghidada de su pìscamu de Aristanis Ignazio Sanna a donai una prima Valutatzioni, a pustis is testus ant a essi mandaus a Roma. poita sa Santa Sei potzat donai aici una autorizatzioni a una fase de experimentum. E duncas custu acontessit fintzas poita is piscamus si funt fatus càrrigu de una esigèntzia, de un'abisòngiu amostau de su pòpulu cristianu sardu chi parit chi tengat disìgiu de bi fata e de bivi una missa in sardu. E nosu cun custa noa serraus s'informatzioni in sardu in Canale 40 de oi, si si fait prexei si torraus a atobiai crasi. Gràtzias a totus, adiosu.